Mene nos por wak tambe ki nan trae Garage Centraal ta bin cu hopi modelo extenso eigenlijk di Volkswagen. E demanda asina hopi pa SUV nobo nan tambe y den caso cu ta prome biaha cu nos a trece Aruba e modelo eigenlijk full size SUV, cual ta traha eigenlijk pa e mercado Americano, cual ayanan nan ta yama Volkswagen Atlas, pero pa nos na Aruba e ta drenta como e Volkswagen Teramont. Teramont ta un modelo eigenlijk, mi a menciona caba, di prome biaha nos a trece, ta e SUV mas grandi den e line-up eigenlijk di Volkswagen. Den caso aki, bo tin esaki tambe ora cu un 6 cilinder, 3.6 liter V6, e motor hopi potente tambe y esaki ta un modelo cu nos a trece full, full, full equipped. Tin su mag rim nan tambe, 20 inches, e tambe original cu ne. Stoel di cuero, ventilated seat, heated seats, cual heated seats no ta usa na Aruba, pero mas bien nos usa ventilated seats nan tambe. E tambe cu su panorama roof, bo tin tambe e layout di dashboard. Den caso aki no ta analog mas, e ta full digital tambe. Dus bo tin dos eigenlijk screen full digital cu infocenter. Di auto mes, tur informacion bo ta haya di auto y bo por customize na bo smaak. Di mes bo ta haya infotainment center cu eigenlijk ta mas bien sound system cu bo tin den auto tambe. Mi a menciona tambe esaki ta the latest model cu tin. Dus a bin tambe cu lane departure, e auto tin 360 camera, dus zij ta installa tambe cu voor di paden bo ta wak full rond die auto cu eigenlijk een bovenaanzicht. Er zit een palen di beton bij die auto of un placa benta abou as esey bo por wak tambe. E tin su sensor nan dilanti patras y e un cu hopi hende mi ta kere lo bay usa tambe. E auto cu ta parkeer su mes, e ta on park su mes tambe. Dus esey nan ta eigenlijk features nan cu e modelo nobo aki, 2022, e Volkswagen Teramont bin cu ne. Den caso aki, dus e modelo aki tambe cu eigenlijk tur safety features nan di jet, si bo ta coriendo, anto bo bay pasa un auto, e tin e lane departure, dus automaticamente e ta indica bo den spiegel, e ta zona pa den auto tambe, pasobra tin un auto den bo banda, hopi biaha, bo bay pasa un auto, bo no ta wak un auto den spiegel, pero den caso cu esaki si ta reconoce cu tin un auto dilanti bo of banda bo, si un auto brake di repente dilanti bo, e auto cu ta bin den spiegelbeeld in eigenlijk, e tin su camera tambe, cu dilanti dje den un 180 grado mas o menos, anto aki cu tin dilanti dje. Di repente un auto brake dilanti bo of un hende cruza caya, e auto ta brake su mes tambe. Mi ta invita pueblo di Aruba pa pasa aki un biaha mas na Garage Central, pa e modelo aki, dus Volkswagen Teramont 2022. Verder di esey tambe nos tin otro modelo nan den stock y na caminda tambe. Invitacion un biaha mas pa pasa aki di dialuna pa diabierna di 8 or te 5 or y mei. Diasabra nos ta habri tambe di 8 or pa 1 or. Bini un bini tur, nos ta yuda boso, si no ta ami, un di mi coleganan ta yuda boso libremente pa test drive e auto nan aki y tambe pa haya tur informacion di resto di modelo nan cu ta available aki na Garage Centraal.